Hai guys, betemu enggau aku Edmund CMP dalam program channel Merindang Peminat. Dalam program tu aku deka mai kita betemu, berandau, bekelala enggau artis baru tauka lama dalam industri muzik kita Iban. Jadi ke sekali tu, aku deka mai kita betemu enggau siku artis ke baru udah ngeluarka single iya, iya nya Pengerindu Putus di Pantai Tusan. Iya nya Nicholas Frederick. Aram kitai nerejah rumah iya. Jom. Diatu kitai dah datai pan dua ke dituju kitai. Jom kitai betemu enggau iya. Halo tuan. Eh, berat naik. Masuk, masuk. Nama berita? Naik. Hai. Okey, okay, jom. Ini bilik. Barang ya, jadi di Indo. Okey. Diatu kitai meda ke belakang kin. Jom. Two hours later. Hai guys, uh, diatu kitai begulai enggau siku ari penyanyi ke baru dah ngeluar ke single iya nya Mister Nicholas Frederick. Uh, aku Nicholas Frederick. Jadi aku baru dah ngeluar ke single keterubah baruh Prabu Ong KMP recording ba TNS Recording Studio diberi nama Pengerindu Putus di Pantai Tusan. Okey, soalan aku tuan, uh, ulih nuan madah ke aku uh, asal usul hari ni, nama batang pengawa nuan, yes. dari empu lah dulu. Ngambi sida ke pat luar dia nulih nemu bekeni hari ni penatai nuan tuan. Nama aku Nicholas Fredericks, anak Fredil, nama penuh aku. Aku diada ke di Sibu, di Rantau Panjai tu, ba rumah panjai aku tu. Suba ada ba Hospital Locking House ba Sibu dia. Nyadi umur aku diatu Agi 29, bedau 30 lah. Ha, bulan ha, bulan 11 tu baru masuk 30 lah. Tahun tu lah ada 1992. Okay. Jadi tahun 2022 tu masuk 3 series lah. Baru masuk 30 okey. Uh, batang pengawal aku dia tahu sebagai seorang programmer uh, ataupun diberi job title dia uh, sistem analis. Jadi pengawal aku tahu lebih ngagai programming Naip-naip utai ngaga aplikasi lah. Ngaga aplikasi web baka website, ngaga aplikasi mobile baka ba Android, ba iOS bisi lah kami ngaga nya. Kira pakar IT lah tu. Ah lebih kurang pia lah, pakar IT lah. Ah jadi tuan ah tuan tu bercerita pasal nuan pun single sehari nya lah. Ah udah nuan nerang ka sida ke di luar din ah Nama tajuk single nuan kemaya dikeluarkan sapa komposer, sapa penulis lirik lalu bekeni jalai cerita ari lagu nya. Ok nyadi cerita tu berpun lah ari aku ari minat aku. Aku sigi minat belagu ari mit lah ari mit ari Ari tadika asai aku sigi selalu enggau orang betanding belagu au. Bisi minat belagu ari minat. Sekupum enggau orang belagu, enggau orang betanding belagu aku suba sekupum suba bisi enggau orang rami school. Enggau orang belagu baka rumah panjai bisi, bisi bulih midul ga enggau orang rami school, enggau orang ba school suba betanding-betanding dalam school aja lah. Udah nya bisi bulih nombor lah sali nyadi aku tu dalam masa pum empat ke pum lima suba bisi dianjung orang enggau wakil school lah. Okey. Belagu aku suba school ba SMK Bandar Bintulu. Oh di Bintulu. Di Bintulu din Okey. bisi enggau orang remove bisi bulih prize lah bisi nombor dua. Okey. Wakil untuk school nyadi hari nya aku sigi minat lah pejalai music belagu main gitar deh. Nyadi udah nya single aku tau lah sebedau aku ngeluar ke single tau. Aku pen maya nya laban aku udah lama sigi bisi minat belagu dah. Jadi datai satu masa tu aku terfikir uhh diatu nama salah umur aku pun nyu ka manggai 30 dah. Okey. Ulih kena aku terus uhh meneruskan minat lah. Minat ku lah ka mencapai cita-cita aku ka nyadi penyanyi lah ku aku. Aku mula-mula tau bepun ari muka channel YouTube. Tau check kita ba YouTube Oh, channel nama channel. aku uh, Nico Fender Cover Studio. Hari nya aku bepun uh, ngaga arrangement kediri, music, ngaga video. Ngaga lagu lah, cover lah dia cover lagu orang bukai. Pada masa yang sama tu aku pun terfikir lagu Pantai Tusan tu nak dicerita Pantai Tusan tu ukai fokus kepada Pantai Tusan lah. Cerita tu sebenarnya menyeritakan siku lelaki tu bekorban apa saja lah untuk orang indu tu. Nama utai ka dipinta indu tu sigi diberi iya. Tapi pengujung iya indu tu pun begulai enggau orang bukai. Baka tu lah cerita iya tadi. Oh mana nya cerita nya tadi terputus tengah jalai lah. Putus lah. Jadi laki tu pun perasaan iya masa nya suba iya amat enda beteh enggai jauh indu tu tapi Ditu iya lepaskan lah semua nya. Ha, baka tu cerita aku tu tadi lagu aku tu deh. Jadi lagu tu sigi udah bisi lah. Bisi uh, diperangka aku leka ditulis aku. Jadi datai satu masa tu aku berunding keni cara aku ke ngeluar ke lagu tu. Belagu nemu. Nemu lah nadai ngumbai diri pandai. Nemu belagu lah ulih. Music pun aku nemu tapi enda ga pandai enda. Enda ga sampai tahap ulih ngaga ke diri empu deh music nya deh. Jadi tepeda aku tu di share share orang ba Facebook deh uhh ari siko artis tebilang kitai Iban lah suba. Encik Tuning Kabi. Jadi iya bisi ngaga servis untuk menulis lagu lah ngaga lagu compose lagu deh. Jadi lagu Pantai Tusan tu antara tuai iya lah pengerindu putus Pantai Tusan tu aku ngaga lirik. Iya nyadi komposer ngaga tiun lagu. Jadi aku beterima kasih ngagai iya lah. Aku udah PM iya nanya iya baka ni baka ni chara tu. Iya lah ngatur semua utai nya sampai lah lagu tu ulih keluar deh. Okey jadi reti nya lirik nya ari nuan tuan. Ha ari aku empu lah cerita iya. Komposer iya tuan Tony Engkabi lah. Tuan Tony Engkabi betul. Okey okey. Tiun digaga iya lah. Okey bisi video klip ka tuan? Bisi video klip tu. Nyadi video tu udah keluar sebenarnya tu ka di keluar ka aku taun lagu taun baru tau lah 2022 tapi okay. masa nya uh, laban hari bulan nya teh cun supaya aku main nya ujung tahun deh bisi kena orang ujung tahun lagi aku oh, 28 yeah. hari bulan 12 uh, rilis lagu punya suba oh, hari bulan okay, 12 okay. 2021 hmm. Tapi kira lagu tahun-tahun lah lagu baru lah dalam 2 bulan lagunya dah keluar. Oh. Okey uhh berkenaan enggau video nya dini endo nuan ngaga uhh MB nya sapa iya ke ngeluar ke MB nya uhh iya empu pelakon pelakon ke sapa ke bisi uhh bala diri empu ke atau baka ni. Au nyadi uhh senentang MB tu nyadi laban maya nya aku bisi madik ku lah madik nombor dua aku siku biak ari aku iya diatu benung nerus ke pelajar ba UPSI. Universiti Perguruan Sultan Idris yang ngambai multimedia lah. Ya sigi bisa belajar utai video-video, video editing dah. Jadi terpikir ga aku meh nya, aku ka ngaga video klip tu. Meri peluang ngagai madik ku empu ngaga aku. Oh, Aku jadi nanya family iya. magang lah dalam nya. Ah, Ah, okey jadi okey aku okey. nanya madik ku tu, ulih ke ne ngaga aku video tu ka aku. Ulih ke nadai masalah. Jadi bepun ari nya lah storyboard apa semua. Iya ngatur, director iya, meh kami shooting iya meri arahan lah nya semua sampai sampai nyentuk ke editing madik aku Yohanes Maja. Oh ya ya. Yohanes Maja anak Fredil. Madik aku lah ngaga video klip. Okey tuan, uhh jaku ke penudi ari tuan, nama harapan tuan dalam dunya seni muzik kitai Iban di Sarawak tu lah. Jaku Okey. peransang ke jaku ngagai sida di luar nya lah. Okey okey nyadi harapan aku yang yang pertama ngarap ke single keterubah aku tu ulih uhh pergi lebih jauh agi didinga orang mayuh ba agi. Kan nanya aku berapa view udah uhh takat sehari tu? Uhh takat sehari tu udah bisi semilan point lapan k ka ba YouTube. Cuma sepuluh k lah. Uhh cuma sepuluh k ngarap ulih datai sepuluh k lah. Uhh harapan aku lah ari lagu single keterubah tu ulih muka jalai Bagi aku terus bekaya dalam dunia pemerindang kitai industri muzik kitai Iban lah. Nyadi siti jaku tangkan aku nuju sida-sida ke bisi ati ka ngaga lagu ka apa ka anang malu lah. Anang nutup bakat nya dia teruskan usaha kita. Kejar cita-cita lah sapa ka bisi minat belagu Yang penting minat lah. Ha, minat. Minat mesti bisi usaha. Ya. Tanpa usaha ya enda akan nyadi. Jadi teruskanlah berusaha lah untuk mencapai cita-cita kita. Okey tuan, kan nanya. Lepas ari single pertama tu, nama pejalai nuan dalam dunya muzik tu bisi uhh single kedua ke atau begedi ke? Uhh ba ba perambu ati ku mungkin akan ngaga single seterusnya lah tapi bedau bedau temu agi bila. Bisi dalam perancangan uhh untuk ke diatu aku ka lebih agi ngagai ngiga show lah ngiga show untuk promote single keterubah ari aku tu dalam pada masa yang sama sigi bisi planning lah akan ngaga lagu seterusnya mungkin cuba genre yang berlainan kinih uhh anang lagu balada aja lagu jugit kini lagu rancak kini uhh rancak-rancak mimit kelainan mimit bisi lah akan datang lah dalam perambu. Mana uhh tuan madah bisi show. Reti nya tuan bisi enggau orang ngaga show dini dini ka uhh ulih tuan mesti mimit enggau bala ngambi sida dini nemu ka bisi terserempak kini. Oh tu sanu sanu tu ku iya. Jadi show tu uhh tepulai laban ku bisi kaban kaban mega ba dalam industri nyadi cuba minta tulung ba sida iya lah macam meri ku peluang untuk promote single ku deh belagu ba dia. Ceh lah baka empai lama tu terima kasih mayuh ngagai uhh di cottage uhh Grill 2.0 ba Sibu ditu udah meri ku peluang ngaga first show ku ba dia empai lama. Nyadi dalam perancangan tu mungkin akan bisi lah bisi deh dirandau ku sehari nya enggau siko dua uhh pengempu palan palan beperindang deh. Uhh di Sibu ditu lah. Di Sibu ditu lah uhh dalam perancangan lah enti nyadi ila ku bisi madah ba Facebook ku. Tau kita follow ku ba Facebook au. Terima kasih mayuh-mayuh lah ngagai bala bala penyukung ku ke bisi datai. Lalu support aku datai meh nya meda aku show terubah show aku. Aku cukup gaga ati lah meda orang bisi mayuh datai. Bisi supporter lah. Bisi supporter lah ya. Terima kasih ngagai sida ya. Tanpa tanpa sida ya siapa lah kitai ya, betul. dalam industri pemerindang tu ya. Peminat kita nombor satu. Ya betul. Okey, uh, nya munyi randau aku tadi enggau uh, Mr. Nicholas Frederick. Uh, jadi kita anan nak ingat ya bisi kalau ngaga show kalau akan ngaga show di ni di Sibu ditu kita bisi ninga tadi di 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 Kotes lah. Mm. Uh, siapa bisi peluang datai support lah uh, kaban kita itu. Jadi jaku penudi ari aku uhh enda lupa like enggau subscribe aku empu channel. Jadi aku akan mai kita mayuh agi betemu enggau bala raban artis ke bukai enda kira baru ke lama. Jadi kitai ke nemu perkembangan sida iya ari semasa ke semasa. Stay tune.